laba, laba, labamba. Maglaba ka na dali. Ay, tinutulak na yung labahin. Puta. Sige, labas na, labas. Laba na. Sige, tulak mo yan, laba na. Ala. Paano ito yan? Bye! Bye! Sige, tulak mo na yan, tulak na. Ayan, nagpapalo-palo na. Ayan, nanay, tingnan mo, nay. Dali! Tingnan mo, nay. Ayan na, mag-umpisa na. Napagod. Tingnan mo, nay. Tingnan mo kasi. Oh! Ano? Alo. Yes, sleep na. Napagod ka, Beng? Tayo na, dali. Laba na, laba. Tingnan mo, nay. Tingnan mo, dali. Ayan, yung panty yung favorite ni nanay. Tingnan mo na yun yung sinuot. Tingnan mo. Nanay, tingnan mo. Putang ina! Ay! Laba. Laba. Papalun kita dyan. Lampasan mo na, be. Laba. Ayan ako. Ayun pa niya. Ayan na. Ito talaga. Ano na yung panting yan? Dali. Punas mo na, punas. Ganun, dali. Lampasan na. Ayan ang panty ni nanay. Makikita ni Said yung panty mo. Sampalin kita dyan! Lasing. Wow! Ang ganda ng panty ni nanay. Oh, sleep na. Oh, dali. Ganun, punas. Tunas. Lampaso na. Lampaso na, Cinderella. Ay, napagod. Lampaso na, Cinderella. Ay, iba naman. Tingnan mo, nanay, dali. Hay! Papalun kita dyan. Tingnan, dali. Mina yan! Amin na yan siya. Gago na ba? Sinuot yung panty. Be. Ayan, tinulak na. Alis ka na ba? Hay! Utang ina ka. Tutulak yung palabas. Suot niya yung panty sa leeg. Dimple, sasampalin kita dyan. Lika to. Lagot. Hala. Lagot. Ayan na. Oh, bye-bye na. Bye. Bye-bye. Sabay na daw. Bye-bye na. Bye-bye. Bye. Kaway na. Bye-bye na. Bye. O, punas. Lampaso. Mabit sa paa niya, putang ina. Ayan. Sige, Lampaso na, be. Ganun. Isa! Bulat-lat yung panty mo. Dalawa! Alam niya isa tanggag. Slipper na, malamig yung simento.
Bili mo na siya ng Lalawad yung paa mo. Oh, bye na, bye. Bebeng. Bye na. Harap mo na siya dito, Che. Che. Harap na, bye-bye na. Hoy.